بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. Ахь пурбалахь цхьа хаттар дийр дара ас. ТӀаьхье ца хуьлу тхойшинна, сайн сан майрачунний. Оха шинна цхьа бер дало мегар дарий те хаа лаьара суна. Шура йоссош долу молха а лелийна, цул тӀаьхьа и бер пхоьазза дуьззина дакъа а дина, иштта цу кепара и сан кӀант хир волуш. Мел хан ю цуьнан, мегар долуш хӀума дуй те? Мел хан ю цу беран? Бехк ма биллахь, юха эр дацара, дика ца хезира суна. Цу беран мел хан ю? Ши шо кхачаза долу бер далор ду ас. Ши шо кхачаза долу бер дакъо мегар ду. ТӀаккха ахь и дуьззина пхоьазза дакхийча, ахь дакхорна хьан кӀант хуьлу цунах. Амма хьайн тайпана а, хьайн майрачун тайпана цӀе а ма ло цунна. АллахӀа, веза-сийлахь ву и, аьлла: церан шайн дайн цӀерашца кхайкха цаьрга. Ткъа шуна церан дай муьлш бу ца хаахь, тӀаккха уьш шун динан вежарий а, гергара нах а бу шуна. Амма тӀехь и воккха хилча, хьо йолчу чу аравала а мегар ду и, ахь иза вуьззина пхоьазза вакхийна хиларна. Амма хьайн, хьайн майрачун тайпана цӀе а ца туьллуш, шен бакъден цӀе тилла цунна. Дала ирсе йойла хьо.